Timotius bidusia mamuka sian ayat 20 rodi ayat 22. Tajahama marsika soring dongi tongon maadong sada buru-buru na tamanangon bulanon leleng ni 12 tahun naro siap pudina manjama rabuni ulosna. Dungi humu sorma Jesus dibering maibana laos nin nama pos maroham alinang hapor siamido na pangulohko dungi hipas ma buru-burui ola ni nasangobasi ima yang go sahakna diamuna kainang sada parukilon buludo di sada halak molo marsahit ibana bope sahik na neang na borak ala marhite na marsahiti bo ibana gabi lula manang tergendala ulaonna. Jadi di bagasan turpukon adong sahala boru-boru na marsahit tamaningon bulanon manang penyakit pendarahan. Liling ni 12 tahun. Tentu di rohata nung gudang usaha, nung gudang parubatan. Biasa deh bolo na marsahit saya tinggal-tinggal do dia ka parubatan. Alai leleng ni 12 tahun dang narajuk pangdang naramalum sahitna alana sada pau kilo di banai lau marohana ala di BG beritani Tuhan Yesus na boy pangulun namate na boy pamalupon nama sahit dot akalau halongan nasi dang di dok rohana ni coba majo atik na